Preparasaun fatin ba serimónia pose ba membru governu foun sira daudaun ne'e atinje ona 99%. Serimónia solene pose ba membru governu dasia ne'e sei realiza iha Palásiu Prezidensiál, ne'ebé prepara tenda tolu, ida ba Primeiru-Ministru foun ho membru governu foun sira, enkuantu tenda ida iha liman loos no karuk, fó espasu ba konvidadu internasionál sira, bainaka VIP no VVIP, inklui mós povu Timor-Leste, aleinde ne'e, iha mós palku ba serimónia divertimentu. Iha biban ne'e, Vise-Prezidente Komisaun Organizadora ba Serimónia Tomada Pose membru governu sia hateten, fatin preparasaun ne'e atinje ona 90%. I ne'e la'ós Palásiu Prezidénsia de'it. Liñas ministeriál maka apoiu atividade sira-ne'e. Ne'ebé sira hotu apoiu ba atividades Estadu nian. Preparativus ne'e bainhira? Preparativus tuir programa antes de dia 30, 29 sira tenke remata. Preparativus agora kuaze 90%. Hetan apoiu mós kadeira, hena ba foru balun husi ADN, balun husi ministériu, palku sira-ne'e buat balun husi Ministériu Administrasaun Estatál. Hetan mós apoiu husi EDTL ba ahi, saúde ba saúde nian, koordenasaun ho F-FDTL ho PNTL, i Ministériu das Finansas tanba transporte ba VVIP sira, ho ministériu ne'ebé relevante na kontribuisaun ba servisu ne'e. Servisu ne'e la'ós Palásiu de'it, mas ekipa ida husi komisaun organizadora, instituisoens Estadu tomak kontribui ba atividade. Entretantu, orsamentu ba serimónia ne'e aloka husi Prezidensiál no hetan mós apoiu husi oitavu governu, ho montante 200.000 dólares amerikanu. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.